A Sean Storm the Zombie a represent fi Jamaica versus Gamer. Yuh done know him give di baddest reaction with no disclaimer. Yuh nuh know dat. A Badoo Mr. Capalot, yuh nuh know dat. Yo, yo, yo. What is up, guys? Jamaica versus Gamer here with another reaction. Move! Today, guys, today we're with Popcaan. Yeah, man, the unruly boss himself with Lifestyle Moment official music video. Yeah, and I think that one is produced by Not Nice. So the last time we see Popcaan and Not Nice link up was about 5, 6 years ago, I think, if I'm not wrong. Maybe even 7 years ago. So it was a long time because yuh done know the two of dem have dem differences, but dem a family, so I don't get involved in that shit. So, but we deh right now with Lifestyle Moment, produced by Not Nice. Mek we jump in the one and see wah gwaan. Let's go, let's go, let's go. Yo, Unruly Don. Hot tile. Hot tile. Champagne toast fi mi dogs dem. Yuh know a family mi call dem. Nuff people nuh wake this morning, so mi haffi say a prayer, get a psalms in. Know about pain, and know about hard life. Mi did tell unu seh success sweet, but a toast inna real life. Trouble. No, it's a lifestyle moment. It's a lifestyle. Yeah, one. Yo! Yo, Papi have some bloodclaat dance, yuh see, youth. Memba mi tell yuh. Papi have some dance. Dogs dem. Yuh know a family mi call dem. Nuff people nuh wake this morning, so mi haffi say a prayer, get a psalms. Big up mi G, we a cut Papi here. Mi always see yuh pon Jizzy Burke Walking TV vlog dem. Big up yuhself, mi G. Dem. Nuff people nuh wake this morning, so mi haffi say a prayer, get a psalms in. Know about pain, and know about hard life. Mi did tell unu seh success sweet, but a toast inna real life. No, it's a lifestyle moment. Yeah, it's a lifestyle moment. Yo! Yeah, it's a lifestyle. Yeah. Moment. Yeah, it's a Yo, big up Papi dance dem, bro. Papi dance dem different, dog. Mi a tell yuh. Dem simple fi do. Anybody can do dem, but dem different. Dem bad. Once yuh see Papi forward out with a new talk, just know seh sooner or later, one song a forward. Lifestyle. Yeah. Moment. Yeah, it's a lifestyle. Trouble. Big up mi Teach. Mi deh yah a memba di one shell toe. Good thing mi believe in miself though. Get di chance fi sell drugs, but mi sell show. Dem nuh know seh yuh feel it's like hell road. Bumboclaat. Man seh him get di chance fi sell drugs, but guess what? Him never do dat. Him go sell what? Show. Get di chance fi sell drugs, but mi sell show. Dem nuh know seh yuh feel it's like hell road. Now mi Benz cost a lot, house cost a lot. Mi nuh like poverty, yuh be a slave master dat. Millions, big up yuhself. Mi can't forget. Free mi dogs from di block. Oh, dat a Tory, Tory, Tory. Tory Lanez. A bass turn on di video, man. Benz cost a lot, house cost a lot. Mi nuh like poverty, yuh be a slave master dat. Millions, big up yuhself. Mi can't forget. Free mi dogs from di block. So champagne toast fi mi dogs dem. Gigs. Yuh know a family mi call dem. Check. Nuff people nuh wake this morning, so mi haffi say a prayer, get a psalms in. Know about pain and know about hard life. Mi did tell unu seh success sweet, but a toast inna real life. It's a lifestyle moment. Yeah, it's a lifestyle. Jaja. Moment. Yeah, it's a lifestyle. Tommy Lee. Just Jah Vinci and Tommy Lee. Moment. Yeah, it's a lifestyle moment. Joey happiness mi like and life. Want more millions, mi neck love ice. Roll out di Bentley and go red dem eyes. Dem never want pop skull feeling not nice. Yeah. One poppy, one poppy. Done with Amiri. Have di whole street a wear guapi. Haters dem can't stop it. Can't stop it, yo. Out of di jet that a lift up like Rocky. Bruh. So champagne toast fi mi dogs dem. Yuh know a family mi call dem. Nuff people nuh wake this morning, so mi haffi say a prayer, get a psalms in. Know about pain and know about hard life. Mi did tell unu seh success sweet, but a toast inna real life. Yuh know now. It's a lifestyle moment. Yeah, it's a lifestyle. Yeah, be here for another video, bro. Moment. Yeah, it's a lifestyle moment. Yeah, it's a lifestyle moment. A Skilly mi see earlier on. Who dat? Guffy, Guffy. Now we live the best of life. Now we live the best of life. Bless and we feel it. Thank God seh mi have money. Man used to suffer from real, real. Now it's a lifestyle. Moment. Yeah, it's a lifestyle. Moment. Yeah, it's a lifestyle. Moment. Yeah, it's a lifestyle. Yeah. Moment. Unruly Entertainment. Not Nice. Bumboclaat. Lifestyle moment. Hot oil. Yeah, big up Pop Skull, big up Papa Skull. Anyway, Not Nice, big up yuhself, G. Big up yuhself, big up yuhself. Yeah, obviously, when yuh and Papi link up, yuh know seh it's hits after hits after hits after hits. So big up unuh self. Video clean again, and mi like di concept seh dem mek part a di video, then dem go back from di start again, and so dem loop di video. That's what I'm looking for. Dem loop di video fi show yuh seh it's a lifestyle moment fi real, fi real. So big up all a di celebrity dem inna di video weh wi see. Yeah, wi see Millions, wi see Tommy Lee, wi see Jah Vinci, wi see Giggs, wi see Drake, wi see Kartel. I think Skillibeng inna it one point as well. Big up everybody inna di video weh do dem part. Yeah, di clips dem nice. Sick. What yuh guys think about it though? Let me know in di comment section, please. Alright? Unruly people dem, big up unuh self. Let me know in di comment section what yuh think. I'll catch you guys in the next one, man. Lifestyle moment. It's all about Jamaica's worst gamer. Yuh deaf, we the baddest. And this is Red Connect.